amakuru go kongeza imishara y'abashomesa ba ATSI gakija bwa nyuma yo kushohora mu rupapuro rwa New Vision ubwe urwashohozibwe ebiri kume byo kwezuko gusimba government ahabwa akakanta kutwara bo mu mahurire aho bari kuraganisa abashomesa abari kushomesa bya ATSI increment y'abaraganisize ya 25% ningashi ubucweka 25 arigana nyabanza kusima government abo kutekatekaho bakamanya ngo mu gutwa bintu kora no mu gwihanga kandi kurebera abana bihanga bitabine special abine US schools so but tutekatekero kandi twakisima kumwe ntumanya itwe nk'abashobesa patient space so tukagumiseriza twaraganisibwa katwagira gumiseza twagumiza mu tushomesa no yaba muza industrial actions kwena ngo bakaturikiza Karohogo Yefese Ntungwa urumukuru w'ishomero rya Chabenda Secondary School nagira ngo bwahati government wo kwicariza kongera obucweka 25 harigana nkakamanyiso akarukuza kureta kwa masuko bashomesa ba ATSI na no kubongera mani omirimo yabo abinji tukabanza tutacetegereza tukuteka ngo obucweka 25 harigana niba determiningira hamushara ubwo mushomesa wa ATSI ari kutunga konka cyo kuba ciringu baza kudeterminingira 25% ningasho bucweka 25 harigana hamushara ubwo musayansa kiraza kutaho impact mpango munonga abo kuba akasente karasa kutunga Echandikwe cyashohozibwe government nico reka ngo bwahatiye yamazire kwinguza billion rushanje 50 okongera ubucweka 25 harigana ubwo mushara gw'abashomesa ba ATSI na nekigenderwa eco kumaraho obutaruringaniza hagati y'abashomesa ba ATSI na sciences wo kugira ngo first phase ni badafataho ubucweka 25 twina masikongo no bundi 25 bwakwija no bundi bwije so it means entandikirejo it is a very good base hakabamo kutekateka ngo ubundi government ne basonasubana ngo bakore imirimo konka niwe ikinyoreka ngo government kabiha just nibe ependingire kugira ngo tunge sente zo kubasa kongiza abantu nishara mwe ngera kushaba abashomesa mwe naho muri mureke tukwatanise tugere kugumiserizaho okurigera hari government negira ngo abashomesa ba ubwahatana baza ku bantu batandika okongerwa umushara umwaka gw'byesente gw'Enkumi 2026 Enkumi 2027